Puilano chini media joto friends rokno ani bwkhaktwi kha kaham yapharo, TTAADC haphangni bwkhaktwi kha kaham yapharo. Tini chwng oro kaisa chini media ni bisingtwi kaisa saklaimung ringmani hinkhe omo se, chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi tabuk je chwng je auto rina naitongmani norok jotono saimano. Chini bubagrani naikol phang bai tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chwng joto lukurokni thinangni bagwi chwng kaisa scheme swnamkha Tipra Ham, abo jotono saimano. Aboni bagwi tini je apply khlainairok bongni je list out wngkha, a list out wngmani bisingo tabuk norok je chini je website o rijak, TTAADC ni je website o rijak, a jagao norok joto details mannai. A jagao chwng swijak tongo je 13th of this month chwng last date payment khainani, jorani bising norok jani jani je payment khainani tongmani khlai paidi, je o je list out wngnairok. Norok tumung jodi kuno doubt tongo hwnkhe, hwnkhe norok jani jani area ni chini je sub zonal o je sub JDO tongnai, borok bai thangwi norok doubt clear khlai mano. Abo khe koi jona no nangkha? Je chini oro list out, norok chini je TTAADC haphangni je page o norok nai mano, ah jaga o je CIBIL score je kaham, boni bwsao clear wng khaijak, ah jaga je list tongmani borok joto manai. Abono kai tei kwbangma borok rok tabuk nana muchung tongkha, hwnkhe tabuk nainani bagwi bahai rok sai sa. Omo chwng first lot ri paikha, tei next lot ni bagwi chwng uansuknai. Abo chwng uansugwi bo tongo je chini je bekar rokno chwng bahai khe borokno ajimung eba income source rinai, omo hai khe bo chwng uansugwi tongo. Chini TTAADC haphang belai kheno chini youths rokni bagwi tei bekar rokni bagwi kaham uansugwi tongo. Baksa baksa borok apply khai phano manya, bumung list o phaiya hwnmani, borok khe tamni bagwi list o phailiya na, amono kisa borokno srai srai khe rwdi. Abo to je bank o thangwi je bank ni je CIBIL score, bo bank no hoiteno bong list out wng phai, jeta sabo capable, capable ya sabo je oro o je loan ni baksa CIBIL score hamya hwnkhe borok ah jaga list out wngliya. Aboni bagwi kha khlai omo clear wngna hinwi. Hwnkhe je apply khaiya tongnai rok bo je bwskang uansuknai je bwskang jora tei waisa phai hwnkhe chwng nahana hinai. Omo hai khe bo chini TTAADC haphang uansugwi tongo, tei kaisa lot o bo chini lukurokni bagwi chwng teibo uansugwi tongo, borokno chwng bwskango bongni naharmungno bo chwng fulfill khainani bagwi. Tabuk je nanai list kok rok bwswk down payment rwna nangnai omo khe? All joto details chini TTAADC haphang je website o tongo, aro norok check khaidi, aro thangwi tumung je doubt wngkha hwnkhe norok chini jani jani amchaini je sub JDO tongmani aro thangwi norok kwrwngwi mano. Tabuk borokni je payment khaijaknai aboni khe jora khajak da tongo, omswkni bisingo ma rwnai? Aboni bagwi saklaimung tongo, tini o phainai 13 tarikni bisingo borok o payment complete ma khainai, aboni yagulo hwnkhe chwng bwskango chwng dakti dakti no borokno chwng auto chwng yapharjaknai. Bo thaio bo jaga thangwi payment ma khainai, bank o da thangna nangnai? Pura details swijak tongo, bo bank o mane bo payment khaina nangnai. Chini TTAADC haphang je website tongo, aro kisa no clear wngdi, aro thangwi check khlaidi. Tumung jodi aro jodi no doubt wngwi tongkhe jani jani je chini ganani office o je sub JDO office tongo, JDO office tongo, aro thangwi no kwrwngwi mano. Kaisa Facebook o nukha je website ni list o bank ni IFSC code chaya hinwi rijakmani, abo khe bobo hai cha? Acha, abo chwng check khlaikha, ah jaga o je type khlainai bo mistake khlaikha, ah jaga o triple R tongmani, aro triple R ya, aro double R tongnai, abo haino hai chwng teisa chini TTAADC ni je page, ah jaga o chwng teisa clear khairikha, ah jaga o triple R tongmani jaga o double R wngnai, abo clear wngdi. Tumung jodi no doubt wngkha hwnkhe haino ang teisa request khai phinai, norok teisa chini je website ni check khlaidi, wngya hwnkhe chini sub JDO officer bai thangwi kwrwngdi, norok clear nangbo, kunu doubt tangya. Online khaina hwnkhe o je nahanai holder bai da o account no jana nangnai na alka twi ja dai man kunu account tei alka twi? Online no? Mane online o tabuk rang auto nana bagwi rang dakha, hwnkhe o account number bai ja dana nang na alka number bai da hon dong? Je applicant tei bini je bung bai na ma khlainai, tei registration bo bini bung bai wngnai. Hwnkhe tabuk jodi kunu doubt wng tongkhe haino ang report khe phinai, chini sub JDO bai kwrwngdi, haiya khe bo chini aro JDO officer gana tongkhe bo kwrwngdi, doubt wng tongkhe tobo kunu confuse tangdi. Koi tarikh rogo kamo bakjaknai? Mo chwng immediately no, de 13 no tabuk jodi payment khai bai hwnkhe chwng dakti dakti no o month bisingo no chwng baknani chwng uansugwi tongo. Je bwskango chini program tongo, jemon chini Maharaja Bir Bikram achaima salo tongo, tei 23rd August tongo, special program o chwng omono bagwi hinwi kaisa chwng bwkha chongna tongo, chwng immediately amo saklaimung rinai. Area ro koita rok kalai khna gari abo hai? Chwng chini je tongma khe proti saklaimung tongma khe proti village committee o chwng kaisa khe rigwnai hin tongmani. Phiyaba baksa baksa village committee omo hai tongo je bongni cibil score hamyani bagwi borok reject wngkha. Hingkai bwskang jorao chwng omono naio je teibo chini lukurok je nainai, je nai tongnai je o je auto no nai tongnai borok bo bwskango chwng uansugwi tongo, bongni bagwi bo chwng teibo next round o chwng borokno opportunity rinani. Kaisa kaisa village o je kaham phano tongdi, kintu borok dui jona rok ba tin jona rok je joma rwkha hwnkhe aborok khe select rok pora kongno abo hai. Jehetu quota tongmani ba, chwng limited quota jemon, je tabuk je saklaimani o quota ni bisingtwi no ma rwnai hwnkhe chwng aboni bagwino chwng proti village committee no chwng kaisa kaisa khlai chwng bono rinani. Limited kheno rijak. Limited khe rijak. Next time o chwng teibaisa chwng borokni bagwi je mayarokni bagwi bo chwng teisa borokno chwng opportunity rina bagwi chwng uansugwi. List o nukjakha baksa baksa borokni hinkhe kainwi rok allotment wngjak hinkhe ko. Kainwi abo typing o mistake wngmani bagwi abo wngkha, abono chwng correct khlaina bagwi chwng order rwkha. Hinkhe khorok bwswk rokni total list o phaikha bomo? Tabuk je chini website o almost chwng je cibil score clear wngnai rokni chwng almost list aro chwng obo rikha, list out khe rikha, aro norok check khlai mano. Lukurok tabuk kok tamo kwchangma baksa maya khakoi tongnai rok tongo, kwbangma chini khe maya joma rok amo hai tongnai rokno lukurok Na, last paithago khakoi thai kwrwi. Chwng chini bubagra, chini honorable CM, chini joto lukurokni bagwi uansugwi samung tangwi tongo. Tai keboni hamyani bagwi ya, joto kahamni bagwi samung tangwi tongo. Bwskang jorao chini bubagra, chini bagwi teibo kotor, chini bagwi je manthai rokno tunani bagwi bo chaitugwi tongo. Chini bubagrani bisingtwi, TTAADC haphangni bisingtwi chwng joto lukurokno chwng naikolwi tongo. Tei chwng o je fund, limited fund rok bising phano chini bubagra belai kheno uansugwi tongo je chini lukurokno chwng bahai khe bongni income source riman, tei bahai khe chini lukurokno chini manthai sokthai chwng phirogwi riman.